Ajo jo na chu 100 le Chinlam chu founder dinga na kasei u le. Ading langa hi Chinlam hin 100 jo chu advisor na, advisor an koi a ama chu founder la koi. Ti pa na kyo na imacha kasei lou ta chu, Chin ni sa. Houin a thu an sei dinga hile. Ama family thu na an pan jin. Kapa jong upa olden ahin, u changa kahiuvin, u changa Pathen na katang tu kei ve, ati le, ei, ha keiho chun ka ora ko cha no. Hitabanga, insunga, hitabanga, u changa hi va, u changa va Pathen na to su kei va, apa jong upa olden ahi a le. Chi insung chu ipi nop a nop ding tam ti hi keiho lunggel na, athanoppi, kipapi u chu o. Ithanom chu, ei insung jong hiti chun kium thei le ti, ithanom chu na. Hiti chu sei ji e da. Kholanga Kol gam a Pathen na atoh a, Kol ho Hindu ho, ipi ipi a bol ho, chu sei ji chu na ngainom mama. Pungkah ni, pungkah thum asei jong le hin asei lam ani kihe ji lou chu. Kum ni ahung hi jou a chu na. Asan hi, avom hi, akang hi ta chu kan het a na. O, aman asei a, hitabanga asei a. Hitabanga hi um ti chu kan ol het het ni ti chu, kisei vanga chu koi chun ba. Ayang kium vanga chu amaho insung chan chun chu one, two, three kimu het jou lou hi na. Ahinla aman asei toh, aum dan toh, mi jouse jong kivet na kivet lou. Kum ni jou a kan het doh. First camp kabol uva hi, kakikhen u, farewell, kakikhen niu, tuni kakikhen u le, ajing banga hi, kakikhen niu, in ho kihe chu, anung ho mi, piam thil dang pa chu tampi um na. Van sop ding ahilou le, ahe theng ding, asuthang ho na, camp a kisuthang ho, ijakai chu he ding um ta. Ahile kei hi insunga, in kahe, insung kahe. Ahile polanga chu apa hile, dang dang ho, a ong ong chun aheu. Ahile apa hi, ajun neo namset toh. Ati ipi pi asei aphun toh ahe toh akoh toh kei kalungdong na. Dana. Ubo khat jong hija, Pathen natong khat hi a, achanun Pathen natoh na mun khat hi a. Keiho kathaset nauva, keiho kidoh jongle, eitilkhou tah seh uva, ama hi chan geiya hi, aphun toh, ahe toh, asamset toh, akoh mai dan, kalungthim chu na, ana jing, kalungdong jing. Nangin na nasei le, Pathen na katong soh kei u changa nati in. Apa u Paul den nati nungsin nasei in. Ahile tua, adilin jong atahpi a, na jong het ding ken khat hi ta. Kani le abol in, Kamboi teni kani le abol in. Ahile March in anaonu la, la jukham sava nataopi pi khat toh. Dan thenga jong ji neilou a kijam ahin, hiche chu ipi ti ham na. Nei hedoh le jachat umlou jong taopi kahoupi le. Lai le, ibu neh ho jong hi akham di chu la an ti le. Kei chu kalung ahang a. Bu neh ji ti kikham thei dam. Pathen in mihemte dam, Pathen te, mihemte damna dinga, hinna dinga min bu asem chu iti na kham dam. Ama bou ahelou, Pathen helou hon, ju le sa a, aju a kihon uva, adon aneh thu chu la, kati na. Anaonu chu hile, tua hi, a in a na, jukham sava, jumol vei khat, ataopi pi. Ama ta chun anao chu kijam hen na, kingai hen na kijam. Ipi ham, officer kahi theilou dan na. Ipot toh ding jong le, kapek choi ding iti, kahi bou sesu ti atin tin na. Kanui nui ding jiu na. Eiho chun, no, chan na. Ha? No, chan na. Adang nang hi ha, mi jat jong um chu la na, officer ahi theilou dan ho sei dan chu kati na. Kahi mo sesu, ahile, na me, memsap, memsap itiu le na, umdan chu, hun khat a ikapot ding a chu le, gari a na, ivan hen khai lha u, ivan in pot piu ati, ti, ti, ti. Ata nangin na, mayu si nan sei lou pa nam pu, ti, jachat na um dan in chapa ta. Ahile hiche jouse chu jat na dosang a chu jat sum mu a, service ahin dalha ngap chat na, hilai a Pathen natong a hung iti le chun. Nang hi jong le chun, nahet lou a le, natahsan ding, kipa hi min nati le to sa. Hilanga kagam mite, kajat, kanam, lhagao mangthai ding hijat um lah a na, kei hilanga kaum sang, hilang kagam a ching kating, open tah in na, thanom tah in, ahilou le, ipi ham free tah in, Pathen natong nge tia kahung ahi ati bia chu. Chu hi Pathen natoh kiti chu la. Ama hi na khat hi, amu kha lou. Het jong het kha lou. Ahivanga chu, alunggel a hiche ti kisei, hiche ti kibol a na le. Tia agel a sei na tah tah amu tabang, atah tah a gahet tabang a seidoh thei chu kidang chu me. Hiche khu na ot chat kei ham? Ahilou va. Chinkholam le Thanglinsei hi member mei mei hin ahivanga, Chinkholam in. Secretary type dan a ahin man na, eiho, kan sa sung sisa hin. Ka sei banga chu houbung ho ka kikhop uva min kipana jal a, 100, 200, 1000, 2000 houbung ten eipeh ho na. Hoitah a boinu hin income, expense, ka auto bhara ho, imama ho chu ahin kah jin. Ijat na me tia man hoitah a maintain ahin na. Ahile, envelope ma hung kipe hi ijat ham khat jong hi Chinkholam in. Ama na kila ana, lut lou jong um ahi tampi o. Amani kinai ti chule, um chula, mi Chinkholam mi. He pu John, na ta chunga kingai le la, a bill hi ta, a hoi jia. As ka pu John bill hi pai le nom chu ga jia nang. Thanglinsei chu ham? Chubang chu ja ta ne thei da ka. Nungah khat in message ahin thot na, ahile message a phone a kihou doh na Chinkholam hin a phone hi ahin lahpeh jia, alunghang ji dan chu, lunghang ji. Kau se he ti ji ham. Sir, isei vang la le khat jong hin sei kit nge. Sum kasim khom lai va hin na. Concert lai sum kasim ho ni lhah si, khat concert kache ni dan jan le sum kasim khom u hi. Sum lulu tah kisim chu, ipi kisei ham na, ipi ti ham kei hin kahe, kaja lou na kihou nan chu. Kaja lou hin tin sum lulu tah kisim chu. Thanglinsei ding va cha bil lou ma. Chinkholam man se chu. Vo ke kati ja na. Ipi da tu na ni hin. Na kina ni, nu pa na, na kina ni, na cha an cha bang kati tu. Ipi na kisei a nang tai. Ei ta kan tin le. Ki cha na ni tin na. Ta tu ki hin ta ka se. Si ta hi um pe ba le ba. Nau ti ho dang na pan in le ka nang le ja cha nang le na. Ti ho chu le a kihe tin a sunga tong pum i ko mi bin i kihe tin na bang bang le. Dang hon an he ting vang ja cha nong ne tu pa ne kina an hi tin kina ni ne nu pa na kina ni ka pho chu ka pho a cha tu su ka sim na ka sim tai. A le hi chi yo a yam hi khat ve hi blind den ho khat, dam chi mo mo ve na dam ka chi ke ta to dam ka chi va hi le, dam a yang chu ipi ti hung vai ta he va he Chinkholam to va he Thanglinsei to ba na a khum lo ha to chi ta a le Albert an pui pau chu sama ko a keu chu ta a phong vai ta ka min le. Ipi kisei kin han tam he lo. Thanglinsei ta phone tur se na ni chu. Thanglinsei ama phone a mai lo le. Thanglinsei a phone chu na tur se na ni chu o pi kisei na kin han ham pi ham chu in kija ta lo na. Kei ka din le le chu kam a chu. Chinkholam to kina na. Chinkholam to kina dan chu pi kiphun han ham pi kisei han ham le kihe ta lo na. Hitia chu hung um kit ta. Ahile cha hi kei jong hi, aja cha be sen te thi, cha na ka vet sa teng ana ka pot to ta na. Ahile jou vai ka hung tou chu in lang ka hung kile vin tin ahile, Thanglinsei hin, ka sam ka kiche nom e tia hi, keiho chu, ka, dai a, Hebron veng a ho, ka hung kinga uva na. Thanglinsei hin, asam a kiche lut ta chu, khulang an kei hin Chinkholam koma ka sei ta chu. Ahipoi e, ipi tile. Amu khomo lou ho jong ni, amu pau phil phil jang khat le ni um a. Chule ahin pui pau, Albert a komu hi a. Ipi nung kisei nai ta chu kina ji ni han nu pa na ni kina ji ji. Noi ti hon hi, hi hon na le, ja, ja no mo, mo nge tai. Ka lunghang nge ta chu Chinkholam ka ho si na. Ipi mo mo ni kisei jeng tai ka lunghang nge ti ni le. Pasal hi la ki um pi a, koima ma cha sei lou va, nang in nang tin tin. Pasal hi jan nom pi a, koima ni ma cha sei lou na. Kei ti ke nan tin chan. Is na. He nunga, he nunga na ti kin ka sei lou le. Nang chu ka sanga ta he nang, ka sanga ta pang kha ni chan. Ye sei lou lou le sei le chan, na sei le vang ka o the na. Ai la. Ai khat pasal ho lut ta langa, in kijop ta langa chu lum ji na chu. Hi jang le, am chu la. Kei a le um chu jan phat le ya lum jeng pi a ji lo chu.